Teacher kurso tin lipas ko tahin nakto agisuro masakbayan ti agtutubo ay pagyamanak ken ni Apo. Itantaas sa ti pandemya kailiw kunti o nag-eskwela ipuy-puyatak nga module ay nanusak tulata. Oraya dayo ti lugaryo itulutan kayo ti modulyo takastat panagayat ko katagiti upuping ko. Oray na kurapay iti biyak ko yakpayan makutkot ti nabudo ayat ko laeng nga makaatal kayo. Teacher kurso tin lipas ko tain nakto agisuro masakbayan ti agtutubo ay pagyamanak ken ni Apo. Itantaas sa ti pandemya kailiw kunti o nag-eskwela ipuy-puyatak nga module ay nanusak tulata. Oraya dayo ti lugaryo itulutan kayo ti modulyo takastat panagayat ko katagiti upuping ko. Oray na kurapay iti biyak ko yakpayan makutkot ti nabudo ayat ko laeng nga makaatal kayo. Ay kaili kun unay unig tirom ko dagiti agtudu mga upubing nga inak isursuro. Dagiti sulpong nga ubing nga inak isuro kat kaslabil lituleng. Dagiti ubing nga mangpalpalag anrik nak ken mangisagsagot kanyak diragsak. Dagiti agtudu mga maestro ken mistra nga gandat angay datay suruan nga pada-pada. Isu nga ita nga bulan ipalagip ni manin ti umar arubos nga panagyaman. Dagiti sakripisyo ken sirip nga dinto masuktan. Awan ti agbalay ki nga awan kayo nga teacher mi. Kanayon mi nga malaglagip. Dagiti nagpapagas nga pamalakad yu kada kami. Yamdon ting tuti aldaw. Dagitoy kit pagyamanan mi nga agturpos ken malpas ti pinagadal mi. Dagitoy kit sugubalit mi kada kayo nasisiri napipintas nagwapo amang isursuro. So nga dawat mi iti Diyos Apo nga nayunan napay ti biag ken anus yu tapnon adupay nga ubing di matulungan niyo. Agyaman kami, o teacher mi.